Бачунан болхана шабаг бу хала, зуна цу тӀехь дукха ойла еза, къахьега деза. ХӀокху шара чекхболуш бу, болхана чекхйина боьдуш бу, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь, Делан пурбанца. Мастер-план города Грозного олуш арадехна цхьа доккха кехат ду, документ. Чекхдоккхуш ду иза, дӀадаханчу шарахь и болх болийна бара, цу тӀехь конкурс яра объявить йина, цу тӀехь дакъа лоцуш, кхечу пачхьалкхера, кхечу гӀаланашкара декъашхой бара. Царех хьалхара этапе 16 чекхваьллера, тӀаккха жюри, экспертный совет царех билгалваьккхина кхоъ вара. И кхоъ цу тӀехь, и кхо финалист цу тӀехь болх беш бара. Церан массеран йоккха тобанаш ю. Уьш къахьоьгуш бу, уьш къахьегна хӀинца бевлча тӀаккха 5-гӀа октябрехь, иншааллахӀ, мехкадас шен амарца толам бехкина куьйгалла воккхур волуш ву, Дала мукъ лахь, резиденци кертахь. Оцу кехат тӀехь дӀаяздина ду, кхидӀа вай гӀала муьлхачу агӀор дӀаяха еза, хӀун гӀишлош ян еза, муьлха объекташ ян еза, тодан дезаш долу некъаш оьшу вай, гӀишлош хуларе, социальный